Jangan. Iya, berapa? 100.000, Pok. Ya, obat-obat gue ya. Sini patungan. Cepetan. Kasih nih. Bang. Makasih ya. Janji ya, jangan lapor polisi ya. Duit gua habis deh tuh. Dasar nelayan geblek. Gua sumpahin lo, dikepret ikan. Aduh. Aduh. Ya, apaan lo? Ke pantai mau ngapain? Emang ada yang hilang lagi? Kita semua lagi nyari ikan yang terdampar. Kita pengen tolong, terus kita kasih air dah. Biar kita dapat emas gitu sama kayak sintong. Iya, Pak Ustadz. Oh, benar. Bilang aja lo ah. Ini juga nih si Pengki nih, ikut aja lo ah. Udah Pak Sabar, biarinin aja, lepasin aja ya. Hitung-hitung dia supaya belajar mengenal lingkungan sini ya, ngejagain lingkungan sini. Biarinin aja Pak Sabar, maunya dia aja deh. Ya, udah pergi sana deh, lanjutin deh. Assalamualaikum. Bentar kita tolongin, ntar kita dia keburu mati tuh. Cepet. Hati-hati, Cuk. Ayo, men, cepetan. Ah, bodoh, berubah. Berubah dia. Iya. Wah, berubah, benar. Putri. Kenapa kalian mengganggu saya? Mengganggu. Saya sedang menikmati hangatnya matahari. Begini Putri ya. Bukan maksud kita buat ngeganggu Putri. Cuman kita pikirkan Putri terdampar di daratan. Habis itu kita tolongin. Putri dilepasin ke dalam laut, ya kan? Nah, karena kita udah nolongin Putri, kita minta imbalan Putri. Oh iya, imbalan. Kita minta dianterin jalan-jalan ke istananya Putri. Iya. Oh, begitu. Kalau gitu saya akan antarkan ke tempat tinggal saya. Nih, makan permen ini supaya kamu bisa bernapas dalam air. Waduh, ajaib banget tuh permen. Iya. Ayo, Met. Yuk, ayo cepet. Awas hati-hati, Putri, hati-hati. Nah. Oke, Putri. Kita istirahat dulu yuk. Aku di sini aja ya. Sadar lo gak mau ikut? Oke deh. Ya, tinggal ya. Aduh, Min. Kali aja kalau kita diri di sini ya enggak, kita bisa nolongin yang namanya Putri. Min, kalau gue dapat perhiasan kayak si Entong, nah, itu perhiasannya gue bakal ngelamar Fatimah, ya kagak? Ya kagak? Lagu lu masih lagu lama aja. Tapi kalau Samin Entertainment, kalau dapat perhiasan itu mau dipakai supaya cewek-cewek pada naksir. Aduh, kagak mungkin. Muka lu udah muka susah. Ah, cewek-cewek kagak bakalan ada yang mau sama lu. Wah, muka lu muka melarat. Bisa aja lu. Waduh. Wah, itu lu lihat. Waduh, ada Putri Doyong. Tunggu aja lu. Doyong. Iya. Halo. Sebenarnya. Putri, Samin Entertainment akan menolong Anda dengan satu syarat, kasih perhiasan. Cocok. Iya, kalau aye kasih perhiasan emas 24. Aha, itu buat Bang Selem, buat Bang Semen, Mas Yitno. Ah, mending Mas Kibro gedean. Kenalan lu. Gua nih. Muka gua. Apa sih? Gua diangkat kaki gua. Gua. Lu jangan di situ. Di mana gua? Buruan. Ayo. Tenang, Neng. Iya, kita bakalan nolongin. Dah. Tenang. Udah. Waduh, mudah-mudahan ini menjadi kenyataan. Rezeki kita. Iya. Waduh. Brengsek lo pade, gangguin kerjaan aja lo. Barangan lo kalau ngomong. Enak aja. Ada juga lo yang ganggu kerjaan kita. Kita nih lagi nolongin Putri Duyung. Nyaho. Nolongin gigi lu. Wah, gigi lu gua garot lu, kepala lu lucu, kayak cilok. Udah buruan garot. Asal lu tahu ya, dia itu bukan Putri Duyung, tapi model yang lagi pakai kostum Putri Duyung. Hah? Oh, maaf Pak. Hah? Kagak tahu saya. Dasar lu model. Yuk, kita pindah lokasi. Lu sih nih jadi begini nih. Ada juga lu. Mata lu tuh jelalatan. Lu tukang cilok. Dasar buah bekel. Putri lumba-lumba. Seru nih. Putri lumba-lumba nggak bisa lebih cepet apa? Tidak boleh ngebut, nanti celaka. Ya, jatuh pan ke air, bukan ke tanah. Kagak bakalan keseleo. Ya sudah, kalau itu mau kamu. Alah, udah kita kagak usah duliin no si Jenap. Mau dia terdampar kek, tenggelam di laut kek. Udah yang penting kita harus berhasil kayak si Entong ya. Nah, mungka lusa umpama gue dapet nih berhasil kayak si Entong, semua perhiasan, anting-anting, kalung, cincin, gelang gue pakai biar orang-orang tahu kalau gue nih orang kaya. Kalau gue jadi elu, Pok, gue bakal keliling parung. Ngapain dagang duren? Kagak. Gue mau pamer kalau gue udah jadi orang kaya. Gue mau bakal keliling kampung. Ah iya, bagus no. Lah lu, Tun, no ada ikan no terdampar. Mana, Pok? Nah, yuk kita tolongin yuk. Ayo, yuk. Ayo. Nih, kesianan ikan terdampar. Kita tolongin ya. Yuk. Hati-hati lu, Pok. Pleset nanti. Waduh. Pok. Gimana sih, Pok? Kok ikannya dibuangin gitu, Pok? Jadi ikan abang tadi? Iya, kita susah-susah, Bang. Gimana nih, Bang? Pok, itu ikan kita berdua. Kita nangkapnya ke tengah laut. Wah, kagak tahu. Kita cuma nolongin doang. Nggak bisa. Pokoknya empo berdua mesti ganti rugi. Wah. Kalau enggak, ya lapor polisi nih. Jangan. Iya, berapa? 100.000, Pok. Ya, kok ban-ban gue ya? Ya, sini patungan. Cepetan. Kasih nih. Makasih ya. Janji ya, jangan lapor polisi ya. Duit gua habis deh tuh. Dasar nelayan geblek. Gua sumpahin lo dikepret ikan. Aduh. Ya, apaan lo? Kok si Meme tidur di sini? Ah, dasar tukang tidur. Dia pingsan. Bos, bangun bos. Bangun. Aduh, apa-apaan sih nih? Udah nyampe. Emang udah nyampe dari tadi. Kita bisa ngomong di dalam air. Iya. Oh iya Putri, katanya Entong dikasih perhiasan. Nah, kita minta diajak jalan-jalan ke gudang perhiasannya Putri. Iya benar. Boleh, ayo ke Putri. Yuk. Ngomong-ngomong kita bisa napas di dalam air. Iya. Aneh. Assalamualaikum. Nah, Tong, si Udin mana? Lagi sakit, Pak Ustadz. Memet, Ucup, Siti, ada yang tahu nggak? Mana tuh dia? Ayo Pak Ustadz, Memet, Ucup, ame Siti mau ke pantai Pak Ustadz. Katanya sih mau nolongin ikan. Masya Allah, bener-bener tuh si Bangor. Yang enggak aja tuh pade. Udah deh, kita mulai ngaji deh. Nah, ini tempat perhiasan Putri. Waduh, Wih, bagus banget. Putri, ini perhiasan emas mutiara. Semuanya punya lo. Iya. Bagus banget. Putri, Memet punya ide. Kan Memet tadi udah nolongin Putri. Gimana kalau Memet minta perhiasan? Boleh aja. Haha. Putri, kalau ngambil sendiri boleh kagak? Boleh. Kalau ngambilnya sebanyak-banyaknya boleh? Boleh.